Be. Be. Katula akong likod. Ambang ka? Katula akong likod. Katula akong likod. Tanan. Tanan katulon. Opos. Ano na? Sige pa. Na baby. Sige pa. Salamat, be. Be, salamat. Tama na ba? Salamat. Nagkanak na eh. Be, be. I love you. I love you ba? I love you. Puyo ba? I love you ba? I love you ba? I love you. I love you ba? I love you. Wow. Sumpah ko. I love you ba? I Well, love you ba? I love you. Yung ganun magkamusundog nilang lang. Ano man? Ano mo?